oma jõu, kogu oma oskused, kogu oma kire, nii mees kui naine annavad selleks, et midagi uut, midagi enne olematut võiks tegelikult ka sündida. Wild winds can't stop me now. I am without a doubt. Slip sliding, colliding with all that you are. I'm in, you in. This is the start. Ärge karta lähedust. Me elame täna sellisel ajal, kus ikkagi lähedus on midagi sellist, millest palju räägitakse, aga mulle tundub veel rohkem kardetakse. Avada ennast, olla haavatav, olla päris mina ise, see ei olegi niisama lihtne. Aga see kõla, see õige laad, tuleb ainult siis, kui need kaks metalli on üsna lähestikku pandud. Teate, seal ei ole midagi olulisemat, kui armastada üksteist. Yeah. Ja see armastus ei ole selline roosamanna nunnu, siis kui mul on hea tuju, vaid natukse nii nagu Ola Vehala kirjutus. Kevadel ma tahaks olla nohu ja suvel sinu varvas palbor rohu. Ja sügisel su keemia järeltöö ja talvel sinu kelgunöör. Su jalge all ma tahaks olla muru, su tasku põhja. Seal tahaks olla puru. So what if I managed to mess up the sequence?